channel Oleh Superhero. Aku mau nge-review ini. Canda guys, aku pengen nge-review sesuatu yang sangat mahal. Paket. Wow. Tada, paketnya ini adalah Building the Truck. Jadi kita bakal membangun rumah dengan truk ini. Ada dua truk ya. Mari kita buka. Oh, yang buka ini. Ya, udah kebuka kayaknya guys. Ya, kita pakai robek aja ya guys. Robek. Pakai robek aja. Ada dua truk ya guys. Kita belum ada tada guys. Kalau kalian setuju di episode selanjutnya aku akan beli pasir. Jadi akan beli pasir aja. Jadi kayak beneran gitu ya. Kalau setuju like sebanyak-banyaknya. Ayo kita main. Ayo kita bangun rumah. Ayo kita bekerja. Tidak, saya tidak. Ayo main. Ada aku yang ini. Roda sangat gede sekali ya guys. Ini bisa dibuka. Ayo bisa diangkat. Ini bisa, ini buat tumpahin. Tuh ini bisa diputar juga. Aku nggak bisa ya guys soalnya kayak dia ya. Ini tuh buat. Ayo kita bermain. Oh guys, sama guys, kalau mogok ini bisa ditarik pakai tali. Bam, saatnya membangun rumah. Aku pengen nama pasir transparan. Mungkin kalian nggak bisa lihat pasir transparan ya guys. Ayo nih, ke aku nih. Pasirnya banyak banget loh guys. Kalian nggak bisa lihat ya. Makanya subscribe dulu, ntar bisa lihat. Ini pasir transparan. Yang nggak subscribe pasti nggak bisa lihat pasir ini. Guys, bercanda ya, belum bercanda. Udah belum? Udah kayak ya. Oke, dikit lagi, satu lagi. Bentar. Ayo, ada guys. Ini itu. Bagi yang belum nonton channel aku, Kakak Felicia namanya. Jangan lupa di subscribe ya, like, comment, dan share. Ini kalau kalian belum lihat aku review dua rumah ini, boleh dilihat. Jadi rumahnya bisa dilihat. Lama sekali Anda bekerja. Oh my god. Tidak. Copot guys. Ya ampun, bagaimana ini? Oh, aku punya satu mainan buat bekerja. Kalian tahu nggak apa guys? Kalau tahu komen ya. Tolong, mogok, tolong. Mainannya adalah tada, ini adalah main transparannya ya. Tada. Tada. Ini adalah Pulsat yang Neo edition terbaru ya. Ini bisa dilipat, tapi kenapa sekarang nggak bisa dilipat? Kenapa? Karena sini kayak ada ininya plastik kayak gitu. Aku kan ada di bawah ya. Ini ada spare cost. Wow.
cepet, aku pengen kita coba ke sini ya. Aku butuh obeng. Guys, dia butuh obeng nih guys. Tunggu dulu alasnya. Au! Kena tangan guys. Bercanda ya guys. Beneran. Oh Siapa bercanda? Sakit tahu. Oh, bercanda ya guys. Kan mainan ya. Beneran. Bohongan ya guys. Beneran. Bohongan. Jadi kenapa gak bisa dipasang? Ya guys, bercanda. Bercanda. Beneran. Bercanda. Beneran. Jadi memang ya. Udah ayo. Tan. Kamu perlu dipegang guys. Ngeselin gitu ya. Tolong. Oh ya mogok. Oke aku perbaiki. Saya butuh padu. Bentar ya. Gue kasih apa ya? Oh yes. Oh mas, pagar yang ini copot. Pantasan tadi aku pegang ini pagar apa? Ternyata kayak gini loh. Aku pengen pasang dulu ya guys. Seperti tadi kita buka dulu bautnya. Dadah. Ini adalah intinya ya. Wah, tolong sedikit guys ya. Terus aku mau butuh palu. Aku mau pakai palu. Oke. Aduh, aku perlu obeng gak? Ini nggak ada yang rusak. Wow guys, rumah saya yes. Kita cek ya. Wah ada yang rusak nih pesawatnya. Tidak, mobil Tamiyaku rusak guys, rodanya copot. Aduh rusak guys. Pasang dulu. Aku butuh palu. Ini palu di sini. Mana? Aku bergaji nih. Tunggu aku pengen. Aku pengen cek dulu ini berjalan dengan sempurna apa tidak. Oh, muat guys. Saya butuh palu. Terlihat muat. Capek ya guys. Kita bentar-bentar ya kita cek. Oh, ini masih berfungsi. Wow guys, kita simpan mana ya? Wow guys. Kita simpan mana untuk obengnya guys? Palu sama obeng. Ini juga masih berfungsi guys. Ya, aku juga butuh ini. Sekarang waktunya aku mau pasangin roda-rodanya. Seloknya, ini nih cocok nih buat pesawat ya nih. Segini aja video dari aku ya. Bye Jangan lupa bye. subscribe, like, comment, dan share sebanyak-banyaknya. Dadah!